Buat kalian cowok-cowok yang baper sama gue, mohon bersabar ya. Gue lagi mutusin di antara kalian mana yang terbaik buat. Oh gitu. Jadi kalau si Opa buat siapa? Buat gue. Kau aku pula nih Ken. Kau ini macam gak ada yang lain aja. Yang pas itu nih sama si Cok. Jangan bilang gua. Udah pernah tipe Pak. Bah, Ucok pun nolak. Gue jamet nih. Gak nanya kok dilapor. Ajarin keren kayak lu dong. Males. Tahu ah, tidak. Jadi gue sini gue fotoin. Aduh buset, serepet. Gak usah sok jual mahal. Sini gue fotoin buat gayanya. Wah lama. Gila banget.